Tere! Minu nimi on Andrus Tambom ja ma olen enda jaoks avastanud uue matkamisliigi, matkamine ujudes. Ma olen oma kahest seiklusest põhjaliku nagu veebipäeviku teinud ja vastukaaluks siin varasemad ettekannetel, kus on väga palju pilte, siis mul neid pilte eriti ei ole siin. Sest siin on ma vaatan tuhandeid vaatamisi juba olnud, et ma kujutasin ette, et kõik, kes on huvi tunnud, on juba seal ära vaadanud. Aga siis no mõned pildid siia kopeerisin, kuna see surve, nagu, et üks pilte näitame oli väga suur. Et see oli viimase, selle aasta teekond mul siis Hari Kurgus. Ma olen selles on ka tööle. Et alustin siin Sääre ninalt, ujusin siit Uuemere rahule. See ongi siit see ujumine nüüd siin Uuemere rahu poole. Siit, need vahemad kõik on umbes 2 kilomeetrit ja rohkem. Mis on nööriga taga? Varustuslaud. Ja, no kaamera mul ka seal küljes. Tegel mul on neid filme hästi palju tehtud, aga mul ei jätkunud ressurssi, et see monteerida kokku üheks noh, põnevaks selliseks noh, ülevaate videoks. Ja kogu see teekond on üle üks 37 km pikk, aga siit ujude ma sain suhteliselt vähe, sest et läks ilm tormiseks ja väga palju hülgeid oli. Need hakkasid minu ujumus lausa segama. No, kui oled üksinda täiesti avamerel, siis ja ma ei olnud neid hüljestega enam kokku puutunud, nad on nagu ikkagi hundisuurused loomad, siis kui neid on 10 tükki ümber sinu nagu vaatlemas, siis nagu tuled aru lauale parem ära. Aga siis ma tahtsin rääkida nüüd sest idee sünnist ka lühidalt, et see on juba 14 aastat vana idee mul punases meres seal supeldes. Läbi maski vaadates seda veealust loodus, see pakkus väga suurt huvi ja siis mõtlesin, et võiks juba matkata ujudes. Ja aastat hiljem siis ühe koomaklubi üritusel ma lõõpisin, et siis me rääkisime matkaliikidest, et aga keegi ei ole ujumismatkamist teinud, mõtlesin, et prooviks seda. Aga kõigel tundus see jabur ja hullumeline idee. Aga ma alles siis 40-aastaselt õppisin ujuma, enne seda ma ei osanudki ujuda. See tundus uskumatu või nagu üle pea vette minek või täiesti kohutav hirm. Aga aastal 2016 ma juba aasta varemgi juba proovisin näiteks ujumismatkamist, aga aasta 2016 siis kolasin seal Haapsalu ümbruses, on üksed madalad lahed ja seal oma pojaga. Ja ujusin seal üle lahtede ja poeg oli siis väikse PVC-paadiga mul slepis nagu. Ja väga põnev jalgs ja ujumismatka, hübriidmatka oli tookord. See läks päris suureks seikluseks pärast, et me kõrked seksisime totaalselt ära ja noh, peaaegu oleks tahtnud juba päästa teenistus kutsuma hakata. Aga noh, selle aasta lõpuks on mulle selge, et avamerel ujumismatka on täiesti võimalik asi. Et see ei ole müstika. Ja kuna see on niivõrd uus matkaliik, siis mul võtan julguse ja siis defineerid ka selle ära, et mis see tähendab. Et see on siis planeeritud vahemade läbimine ujudes, siis meres või suuremates järvedes. No mitte jõgedes. No jõgedes ma olen ka ujunud, aga no, see ei ole nauditav. Ja kõrvalist abi saamata. Et, ja minimaalselt üks ööbin peaks sisalduma, sest midu ta on no, lihtsalt sportujumine, saavutusujumine, igapäev ujumine, mingi muu ujumine. Aga mitte ujumismatk. Ja kogu varustus ja söök ja kõik asjad on kaasas. Kus siis merel on ju nii, et seal tuleb ka vesi kaasa vedada. See on teatud mõttes kõrbeline keskkond inimese jaoks. Noh, rääkimata muudest söökidest. Ja ei mingit saate paatega varustus eel paigutust. Ütleks, et see on ujumismatk. Ülend on siis mingid muud ujumise vormid, ujumismatkalised tegevused. Ja siis varustus eripäradest, et no täiesti absoluutne tingimus on see, et peab olema soe, et ujudes ei tohi olla külm. Et see alajahtumine on esimene tegur, mis nagu ikkagi elu viib seal merel. Neopreen riided, erinevad kihid ja tuleb vastu ilmastikul seda siis panna juurde maha võtta. Ja mul on pigem seal matkadel palav olnud. No teine paas tingimus, et tohi ära uppuda, aga sul on piisavalt neid neopreene seljasega siis kergelt ei upu ka. Need hoiavad siin vee peal, et pääste vesti või mingid vesti ei õnnestu panna, sest see hakkab liiga palju takistama. Ja siis, no meri on täiesti elav organism, et seal midagi ei püsi paigal.
et seal on tuul, lainetus ja hoovused. See on mul suurim üllatus, kui tugevalt meri voolata. Et seda märkab alles siis, kui lähed mõne avamere poi juurde ja näed, kuidas seal vesi nagu tuhiseb mööda lausa. Sõltub kohtadest midagi, mitte igal pool. No ja võimalus puhata ja midagi plaan B ka. Minu jaoks plaan B oli see, et aru laud on taga ja seal on aer ja kui tõesti on mingi suurem probleem, et siis tuleb sinna aru laua peale ja aru lauaga umbes kolm korda kiiremini ikkagi saab liikuda ja suurema nagu loodusjõududega saab hakkama. Aga suurim probleem on seal midagi siis suuna hoidmine. Seal pole mitte ühtegi pidepunkti, et ainus lootus on midagi ees näha. Kui seda ei ole näha, no, sest kompassi, noh, mul käe peal on, aga käsi nii palju liigub, et sellega nagu seda vaadata on väga raske. Ja GPS, no, kasutu. Ta küll seal varuslaual on, aga seda nagu vaatab minnes, nagu kaotab juba suunda. Ja siis ma ostsin endale sellise ujumusprillide küll käiva GPS-i. Vot see on see Swimmi olite, aga noh, selle firmaga ma olen saanud tünga. Et ei soovita. Pigem panin see sellepärast, et äkki keegi teab paremini, kuidas Ameeriks asjaajamine käib ja kuidas seal mingid kaebe nõuet esitada. Et ta töötab, aga siia ei õnnestu mul panna neid sihtpunkte sisse. Et ta töötab sellises riimis, et kujud, siis ta võtab oletatava suuna ja näitab sulle siin LED tuledega ujumusprillide peale, et kus sa asud või milline see suund on. Aga sa ei saa punkte sisse panna, kuigi lubadus oli, et saab. No, ei ole. Seal, no, GPS veal ei levi, see on täiesti kindel. Ja, no, ma sukeldun on üsna vähe, aga no, seal nii palju kui videod vaadad on, siis on see aeglane tegevus. No, käed on... Jah. No, ei ole veel proovinud. Et see ei tundud nagu eriti... No, kui prooviks võibolla, siis arvaks muutub. Et niimoodi kogu aeg silmes nagu suunahoidmine oleks nagu parem on. Aga no, see on üks ainuke toode, mida maailmas on toodetud. Teisi variante on ka, aga need ei toime Eesti. Siis ettevaljust eripäras, et noh, midagi paas omadus, et peab oskama ujuda, et see vältimata trenn on nagu vajalik. Ja no, basseinist peaks suutma vähemalt 2 kilomeetrit puhkepausita läbida. No, siis on usku, et ka meres... No, 2-3 kilomeetrit peab vastu. Merel keskkond peab sobimise, lainetega harjumine on algus päris suur teema. Ma olen ujunud nüüd ka väga suurte lainetega ka, see on tegelikult väga põnev. No, kohati sa näedki ainult merd ja taevast. No, ka hirmutab midagi. No, 1,5 meetrit kui 2 meetrit lainet on, ma olen proovinud. Midagi enne matkale minek väga põhjalik töö ilma ennustusega, et liigsed riskid on ikkagi lubamatud. Austa merde, siis meri austab sind ka. Siis rõõmudest ka. Ja ujumist matka on mina ütleks üks täiuslikumaid matkaliike. Et sest see kehaline liikumine on nagu kõige paremini nagu ühtlasemalt koormatud. Ei ole sundasendit, ei ole sellist ühe keha osa nagu liigset koormust. No, jalgsimatkas on õlad väsivad ära, jalgratamatkas no, käed makaroonistuvad, on ju. Süstamatkas selg jääb lõpuks haigeks, on ju 5 tundi seal istud. Aga ujumismatkal on nagu kogu keha on pidevas liikumises ja see enestunne on parim. Ma olen kõikide muude matkaliikidega tegelenud. Seljakoti jooksus. Seljakoti ole ujumismatkal? Ei, jah, ei ole, jah. See on, kõik asjad on nagu varust laual. Ja siis midagi kontakt selle veekoguga on nagu parim. Et sa näed nii, mis toimub vee peal kui ka vee all. No tõsi, Läänemeri on suht sogane, aga mitte igal pool. Ja need vaated on seal väga üllatavad. Ja seal mere reliefis tekib ka palju parem tunnetus, kui süsta või kajakiga mere peal olla. No seal tuhised üle, sa vesi peegeldab, sa ei näegi, mis seal veeal toimub tegelikult. Aga veeal toimub... No, nagu maisma inimeseks nagu palju huvitavaid asju.
No Eesti need väike laiud on ikkagi hämmastavalt mitmekesise põneva loodusega. Need on nagu niisugused mikroökosüsteemid. Sõltuvalt laiu suurusest on seal siis rohkem neid erinevad ökonisse olemas või vähem siis. No muidugi nad on väga õrnad, et sinna massiliselt nagu turismitsema minna ei tohi. See, kõik see taimistab nii, et ma ühel laiul ma isegi, ma ei tahtnud seal minna nagu kõndimegi nagu taimistiku peal, et mitte ära trampida, rääkimata telkimisest. Et tuleb otsida nagu kohta, kus siis olla. Võtame, üks oli veel. Aa, ja see kuhugi välja jõudnud pakub ikka suurt saavutusrõõmu. See kuvita fakt, et minu vanaisa oli see mees, kes siis Estonia mäetipu nime pani. Tema juhtis seda ekspeditsiooni Peeter Varepud nimi ja sealt on mul jäänud see pisik, et tuleb kuhugi välja jõuda. Tema räägitud jutud on ka nagu jäänud sisse. No siis veel filosoofiast ka, et keskkonna mere liikumisvorm ja ma julgen väita, et see on turvalisem matkaliik kui kanuuga või süstaga või kajakiga merel olla. Sest mis nende suurim nagu risk on see, et sa käid ümber, sa oled üleni märg ja tekib see uppumise tunne. Aga ujumismatkal, noh, see uppumistunne, et mitte kunagi ei teki. Sest, jah. Ja siis see on suurepärane võimalus siis nagu ekstreemsem seiklusjänu rahuldada siin samas. Et selleks, et sellist seiklusjänu nüüd rahuldada, ei pea põlema panema mitu tonni nagu fossiilkütus sinna, et kuhugi sõita maailma teise otsa ja seal siis noh, see elamus kätte saada. Et tegelikult saab päris vinge elamuse siin samas Läänemeres. Kas või Tallinna sadamast hakata minema ja jõuda näiteks Naissaarel välja midagi nii. Mul on plaanis, noh, ma olen unistanud, et 50 aasta juubeliks ma hakkan, võtan selle teekonna ette ja lähen Naissaarel siis sünnipäev pidama, et ujudes lähen sinna, mitte siis, mitte fossiilkütuse toel. Ja siis mul järgmise aasta plaan on see, et kutsun siis ühinema, et sääre ninalt alustada Hiiumalt. Ja siis siin on siis üks põnev piklik rahu või laid, see on siis kakralaid ja sealt edasi on muidugi avameri. Siin ma vaatasin täppis kaarte peal, kui madal vesi, seal peaks mõned kiid välja tulema paerahul ja siis keset täiesti ulgumerd on siis selgrahu. No. Jah, ma olen ka seda lugenud, jah. Aga nüüd tutvunud nende ülgeste ja lugend juurde, siis ma vaatan, nad on suht rahumeelsed loomad, et kui sa ise ei lähe neid nagu lööma või siis nad ei tee midagi. Et jah, väga uudisimulikud on, jah. Kogu see kaar on tegelikult 450 miljonit aastat tagasi kukkud meteoriidi kraatri Valliservis. Et see on meres tegelikult näha ja seda oleks põnev nagu avastama minna. Et see teekond on siis kuskil 30 kilometrit sinna selgrahuni tagasi tulles siis Kadakalaiul ja siis USR nii on tagasi ja kuskil 25 kilometrit on ujumist. No siia ma olin seda matka ma harrastanud üksinda, ma ei ole kuulnud veel, ma ei tea kedagi, kes teaks kedagi, kes veel kedagi teaks, kes ujumismatkaga tegeleb ja ma kaasustan, ma võibolla olen üldse siin võibolla Euroopas või maailmas ainuke, kes sellegi tegeleb. Siis kui hakata vaatama, kus üldse sellega on võimalik harrastada, siis Läänemeri on üks vähestest veekogust, kus üldse saab seda nagu mõistlikult harrastada. Mõjal on kas liiga külm või seal on liiga ohtlikud kiskjad meres või mingid muud probleemid. Suuri järve on ka muidugi maailmas, kus seda saaks nagu arvast. Ma olen Peipsi ka peal kujunud, seal on ka päris selline elamuslik teatud mõttes. No, minu poolt kõik, et mul järgmise slaidi peal on veel lingi sinna. Nii, küsimused. Küsige, palun. Jaa, selge rahul, jah. Sinna peaks jõudma nii palju varuga, et kui seal ei saa tõesti ööbida, ma olen seal korda käinud ühtegi pilti ka internetis, sellest ma ei leidnud, et noh, siis tuleb tagasi tulla. Ja päris veeses ikka ööbida ei saa. Aga kui see vähegi õnnestub kive veel kokku lükata, noh, selline mägimatka tingimused on seal midagi. See on nagu teatud mõttes selline väike mäetipp seal meres, kuhu välja jõuda. Mul selline küsimus, et kui tihti selliseid vaatamisväärsusi või huviobjekte seal vee all näeb?
Iga viie minuti tagant midagi, mingi kala vilksab läbi, mõni hüljes või... Läänemeri on suht sogane, et... Päev otsa ujuda, siis ühte näeb. Ei. Sõltub piirkonnast, et see harikurk on väga reljeefse põhjaga, nii et ma seal läksin äkki keset meeret jalad põhjas. Et tuleb jälle maapind nagu ülesse ja... No, Läänemeri ei ole midagi nii rikkalik kui need lõunamered, aga oma ilu on selleski. Kalad ei karda ujujat? Suuri kalu ma ei ole näinud ujudes. Ainult pisikesed, jah? Ainult pisikes, jah. Ma ühte põnevat nähtus seal küll nägin, ma ei suutnud seda seletada, et ranniku lähedal hakkasid mingid kalad nagu ajasid väga palju sabasi veest välja. Läksin uudistama, aga siis läksin mina üldse. Ma ei olnud sellest varem näinud, et nii palju kalu ühes kohas võib olla. Ja mul endal selline väike kommentaar veel, et kui ma olin 1980. aastate alguses Tallinna MKK-s, siis MKK lasi välja ühe ujumismatka, ametlikult registreeritud matka Võhandu jõele, mis läbiti siis vee alga. Aha, see on siis allvee ujumis. Lihtsalt teadmiseks. Aha, no seda ma ei tea. Jah, toruga. Aha, see maskiga niimoodi, aha? Jah. Kas neil oli varustus ka kaasas või oli? Saate. Ma ei mäleta enam üksik asju, ausult. Neid sellised ujumisi kangelasretki tehakse küll, jah, kus on saate või kaks saatepaati lausa kaasas. Ja no, siin üks mees ujus ümber Inglisma saare. See oli hiljuti just. Ja 50 päeva, aga no, tal oli terve hotell seal kaasas kogu aeg ja massöörid ja kõik. No, see on sellised sportlik sellised saavutus ujumine. Aga endale pakub just ja. See huvi, et omal jõul kõike saaks teha. Jaa, ja autonoomsus. Autonoomsus on nagu minu jaoks matkal üldse. Igasus matkal väga tähtis, et see oleks autonoomne. Mm-hmm. Et sa siin nagu ei mugavastataks nagu mingi varustuse või teenindumisega. Et see on juba turistikas või selline noh, mugavusmatk võib öelda ka. Hea terminit ma ei tea, kuidas seda nimetada sellest. Jääb loota siis, et meie seast ja ka televaatajate seast, kes meid jälgivad kodust, leidub neid huvilisi, kes võiksid edaspidi ühineda. See matkafoorum siis tasub sinna vaata minna. Et need samad linkid, seal võib kommenteerida siis ühendust võtta. Aitäh! Ja.